Gud, fra vi starter. Mana nziza, mana y'icyubahiro cyinshi turagushimye turaguhimbaje. Reka aka kanya mana wigaragaze kandi uhesha icyubahiro. Iby'ubushake bwawe ari byo biboneka hano. Umugisha wawe uze kuri buri muntu wese wakandagiye muri iyi nzu yawe. Uwiteka ugaragare. Njyewe mpagaraye hano mana mb'igikoresho cyawe. Uvugiremo amagambo yawe ibyo ushaka byose. Ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Hallelujah. Halleluja. Nashatse gutangiza amagambo makeya. Hun gad starte med nogle få ord. Muri iki gihe tugezemo, I den her tid vi er i, ni igihe gisa nkaho kigoye kuri buri muntu wese. det er som om det er en svær tid for os alle sammen. Abantu benshi bafite ubwoba. Mange mennesker I den her tid er bange. Hari amakuru menshi tugenda tubona y'intambara. Der er mange nyheder om krig og sådan noget. Noneho bigatuma buri muntu wese ahangayika mu mutima we. Og det gør sådan, at nogle mennesker er bange. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ntutinye. Men Guds ord siger, vær ikke bange. Hano mu ijambo ry'Imana muri Bibiliya, I Bibelen så står der, ijambo ntutinye ryanditse inshuro 365. der står I Bibelen, ikke vær bange 365 gange. Bivuga ngo ni buri munsi Imana ikubwira ngo ntutinye. Så det betyder, at hver dag på hele år, så siger Gud, du ikke skal være bange. Kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo abanyabwoba n'abatizera ntago bazajya mu bwami bwo mu ijuru. Og der står I Bibelen, at dem der frygter, og så... Nå, hvad siger Abanyabwoba n'abatizera. Og dem der ikke tror, og dem der frygter, det kommer ikke I Guds rige. No kuvuga ngo rero igikwiriye ntago dukwiriye gutinya. Så der står bare, at vi ikke skal være bange. Iyo umuntu yamaze kwizera Imana ntago atinya. Når en person har valgt at stole på Gud, Iyo så ufite bliver man Yesu ikke mu bange. mutima wawe ntago utinya. Når du har Gud i dit hjerte, så er du ikke Kuko ufite umwami ukomeye w'imbaraga. fordi at du har en konge, der er stærk. Imana yacu ni inyembaraga kandi irakomeye. Vores Gud er stærk. Irakomeye cyane. Den er meget stærk. Niyo mpamvu udakwiriye gutinya mu gihe uri umwizera, mu gihe wizera Imana. Det er derfor, du ikke skal være bange, når du har... Rero ntago dukwiriye gutinya ko twumva amakuru y'intambara. Så derfor, du ikke skal være bange, når du Ntago har... dukwiriye gutinya. Derfor, du ikke skal være bange. Og vi skal ikke være bange i den her tid, hvor der er krig. Ya, ntago dukwiriye gutinya buri kintu cyose, ahubwo dukwiriye kwegera Imana cyane. Så i stedet for at blive bange, så skal vi prøve at nærme os. Intambara dukwiriye gutinya nimwe. Der er kun én krig, vi skal være bange for. Nuko umwanzi Satani yabasha gutwara imitima yacu. Det er, at Satan vil prøve at tage vores hjerter fra Gud. Niyo mpamvu tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri mu Befeso. Det er derfor, vi skal læse i Efeserbrevet i dag. Ibice byaho ni 6. Kapitel 6. Turasoma duhereye ku murongo waho wa 10. Så I skal finde Efeserbrevet kapitel 6, vers 10. Hanyuma turasoma imirongo turageza kuri 18. Så vi skal læse helt til 18. Ni ijambo ry'Imana twese tumenyereye. Det er et Guds ord, som vi alle kender. Ndetse ushobora kuba umukristo wese yararyumvise igihe cyose. Alle kristne herinde har nok hørt det på et eller andet tidspunkt. Ariko uyu munsi nagira ngo twongere turisubiremo. Så hun vil gerne have, at vi skal minde os om det. Hanyuma dusome twumve iki ijambo ry'Imana ritubwira. Så vi skal læse og høre, hvad Guds ord har at sige til os i dag. Hanyuma niho tuzabasha kumenya nuko dukwiriye kwifata. Og så ved vi også, hvad vi skal gøre. Haleluya. Amen. Amen. Reka dusome mu izina rya Yesu. Wabanza ugasoma mu kidanishi. 2 sekunder. Hvor det der desværre dansk, jeg vil lade noget dansk. So reka nsome noneho ari akiri gushaka. Læser lige på den runde. Aravuga ngo ititire y'amagambo iravuga ngo uburyo bwo gutwara intwaro z'Imana. Aravuga ngo ibisigaye mukomere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi
y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Kandi ikigeretse kuri ibyo, mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakira agakiza kaba ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka, iyo ariyo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabira abera bose. Amen. Til sidst så vil jeg minde jer om at hente styrke fra Herre og hans vældige kraft. I før jer hele Guds rustning, så I kan forsvare jer mod satans lumske angreber. Den kamp vi står i er jo ikke mod mennesker, men imod åndelige magter, autoriteter og hersker i denne mørke verden. Mod en hær af under i himmelrummet. Derfor skal I tage jer hele Guds rustning på, så I kan forsvare jer imod den ondes angreb og stå fast, indtil alle angreberne er overstået. Spænd sandheden som bælte om livet, til ret livvis på jer på som brynje, og budskabet om fred som støvler, så I kan stå fast. Løft troens skjold, som I kan bruge til at stoppe satans brændende pille. Tag frelsens hjelm på, og svar jer med åndens sværd, som er Guds ord. Vi vær altid i bøn til Gud under åndens inspiration. Hvad enten det er om det så er forbøn eller bøn om hjælp, vær opholdende og overvågende, når I beder for alle dem, der hører Kristus til. Bed I også for mig, at... det var 18. Ja. Amen. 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 Ijambo ry'Imana riravuze ngo ibisigaye. Guds ord siger, det der er tilbage. Ibisigaye. Det der er tilbage. Tekereza kuri iryo jambo. Ibisigaye. Tænk på det ord. No kuvuga ngo nta kindi kintu gisigaye, ibindi byose twarabibonye. Det betyder, at vi har set de fleste ting, så det der er tilbage. Twabonye byinshi aho twagendaga. Vi har set mange ting. Twabonye byinshi aho twirirwa. Vi har set mange ting der, hvor vi er. Twabonye byinshi hano hanze kuri iyi si. Vi har set mange ting i den her verden. Noneho ibisigaye no gukomerera mu mwami. Det der er tilbage, det er at være stærk i Gud. Ijambo ry'uyu munsi riravuga ngo komerera mu mwami. Så ordet for i dag er at være stærk i Gud. Komerera mu mwami Imana. Styrk dig i Gud. Kuko nta kindi gisigaye. Fordi der er ikke ingenting tilbage. Dutekereze cyane kuri iri jambo. Vi skal tænke meget på det her ord. Ibisigaye. Det der er tilbage. Igisigaye ni ugukomerera mu mwami. Det der er tilbage er at være stærk. Ndabizi twarakijijwe. Hun ved godt, vi alle er twumvise ijambo ry'Imana. Vi har hørt Guds ord. Inshuro nyinshi, imyaka reba imyaka ufite. Vi har hørt Guds ord mange år. Ufite imyaka 40. Det kan være du 40 år. Ufite 15. Eller 15. Ufite 80. Eller 90. Ufite 80. Undskyld, 80. Niyo mpamvu wumvishije amagambo menshi. Det er derfor, du har hørt mange ting om Guds ord. Hari ibintu byinshi wumvishe. Der er mange ting, du har hørt. Wumvishije ubutumwa bukubwira ngo kizwa hindukira. Du har hørt omvendt og ja. Wumvishije amagambo menshi y'Imana, ijambo ry'Imana ryakubwiye inshuro nyinshi. Du har hørt Guds ord mange gange. Ariko uyu munsi rakubwira ngo ibisigaye komerera mu mwami. Men der står her i dag, det der er tilbage, at du skal wumvishije byinshi, ariko ukwiriye gukomerera mu mwami noneho. Du har hørt mange ting og ved mange ting, men du skal styrke dig i Gud. No kuvuga ngo iyo umuntu akomeye muri we, så det betyder, at hvis man er stærk i sig selv, no kuvuga ngo nta kintu kiza ngo kimunyeganyeze. Nta kintu kiza ngo kimunyeganyeze. Da ingenting kommer og luster dig, hvis du er stærke i ånden. No kuvuga ngo rero umuntu wese, så det betyder alle sammen, wizeye Yesu Kristo, der tror på Gud, akwiriye gukomerera mu mwami nicyo gisigaye.
Så det der tilbage er, at vi skal styrke os i Jesus. ntago hazaza intambara ngo zigukure mu kwizera. Der er ikke en krig, der kan komme og tage dig væk. Ntihazaza ibibazo ngo bigukure mu Der er kwizera. ingen problemer, der kan tage dig væk fra. Nta kintu na kimwe kizaza ngo gikukure ku mwami Yesu. Der er ingenting, der kan komme og tage dig Kuko væk fra. byose byarabaye, byararangiye. Fordi det hele er sket. Ahubwo igisigaye ni ugukomerera mu Men mwami. det der tilbage er, at du er stærk i. No mu bushobozi bwe bwinshi. Haleluya. Ja, og ja. Ubushobozi bwe bwinshi. Hvad skal jeg sige? His magt. Ja, hans magt. Guds magt. Ubushobozi bwe bwinshi. Guds magt. Ubwo nibwo buzagendana natwe. Det er den, der går med os. Ubwo nibwo buzakorana natwe. Det er den, der kommer til at Mu arbejde gihe med os. dukomereye mu mwami. I det tidspunkt, hvor vi er stærke i Mu ånden, gihe twambaye imbaraga z'Imana. når vi har Guds, Mu gihe tugendera mu kuri. når vi går i Guds sandhed, Mu gihe tugendera mu mbaraga ze. når vi går i Guds kraft, Ubushobozi bwe buzatugendaho. så kommer Guds magt med os. Hanyuma tuzakomerera mu mwami. Og så bliver vi styrket i Gud. Hanyuma ngo icyongeye kuri ibyo ngo twambare intwaro zose z'Imana. Haleluya. Hvad sagde du? Twambare intwaro zose Vi z'Imana. skal tage Guds fulde rustning på. Haleluya. Amen. Twambare intwaro zose z'Imana. Tag Guds fulde rustning på. Imana niba iri muri twebwe, ituye muri twe, Gud bor i os. niba iri gukorera muri twe, Det ting, han gør i os. niba ubushobozi bwayo buri muri twe, Hvis Guds magt er i os, tuzambara intwaro zose så tager vi z'Imana. hele hans rustning på. Haleluya. Haleluya. Uyu munsi ni uwawe wo gukomerera mu mwami. I dag er den dag, du skal... Ugahagarara ushikamye. I dag er den dag, du skal... Ukamenya ko Imana ari inyabushobozi bwinshi. Den her dag er den dag, du skal vide, at Gud har magt, og du skal... Imana ifite imbaraga. Gud har... Imana ishobora gutegeka ibyari bimeze nabi byose bigahinduka byiza. Gud har magt, og han kan godt skifte ting. Wabonye byinshi. Du har set mange ting. Hari ibyo Imana yagukoreye byinshi. Der er mange ting, Gud har gjort for dig. Warabibonye. Du har set det hele. Ni iki gituma udakomerera mu mwami. Så hvad er det, der gør sådan, at du ikke er stærk i Gud lige nu? Kandi icyo gisigaye gusa. Det er det, der er tilbage. Wambara intwaro zose z'Imana. Du skal tage Guds fulde rustning på. Kuko ngo tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri. Fordi at vi ikke kæmper med kroppen eller... Warakijijwe wizeye Yesu Kristo. Du er frelst, og du tror på Gud. Nyamara intambara ziraza, ibibazo bikaza. Det kan godt være, der kommer problemer. Ntago bigomba guhagarara kuko dukirana n'abafite badafite amaraso n'umubiri. Det skal ikke... Vi kæmper ikke med folk... Ja, vi kæmper ikke med folk med kropmagt. Ni imyuka yo mu kirere ihora igenda izerera ishaka kugusha buri umwe wese. Vi kæmper imod ånderne, der prøver Ni at tage os væk namwe fra Gud. dukwiriye gukomerera mu mwami. Det er derfor, vi skal styrke os Kugira i ngo Gud. umwanzi Satani naza n'imitego ye naza n'imyambi ye tubashe gutsinda. Så når Satan kommer med alle de kampe og alle de der ting, så kan vi Satani vinde. azana imitego myinshi. Satan kommer med mange... Ashobora gukorera mu bana bawe. Satan kan komme og prøve at tage dine børn. Ashobora gukorera mu baturanyi bawe. Satan kan virke dine naboer, Ashobora gukorera mu bo muhura buri munsi. eller de mennesker, du møder med hver dag. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ukomerera mu mwami. Men Guds ord siger, at du skal... Ukomerere mu mwami. Du skal være stærke I Gud. i Gud. Ja, ja. Komerera mu mwami kuko ibihe ntago byoroshye. Vær stærk i Gud, fordi de her tider er ikke nemme. Satani atera imyambi aturutse hirya no hino. Satan kommer efter dig fra alle retninger. Ikigukwiriye ni ugukomerera mu mwami ugashikama ukamenya ko Imana ifite ubushobozi bwo gukuraho ibikuremerera byose. Du skal være stærk i Gud, så du kan gå imod alle de ting, Satan kommer med. Ntago nzi uburyo Satani guteramo. Hun ved ikke, hvordan Satan kommer efter Ariko iyo alle. umukristo nyakuri Satani iragutera. Men hvis du er en rigtig kristen, så kommer Satan mig imod dig. Kuko muribuka na Yobu yarageragejwe Fordi Job, han gik også igennem. kandi yari umukiranutsi. Og han var kristen. Og Ntabwo bivuze ko numara gukizwa ukamara kwakira Yesu nk'umukiza wawe nk'umwami n'umukiza wawe det betyder ikke, at bare fordi du er kristen, og du er frelst, ko ubwo ibibazo bizaba så birangiye. går alle problemer væk. Kandi dufite abaturwanya. Men vi ved, Dufite Satani ihagaze hari ishaka kukugusha. der er Satan, der kæmper imod os hver dag og prøver at få os ned. Niyo mpamvu ugomba gukomerera mu mwami Det er derfor, du skal styrke ugatwara dig i Gud, intwaro zose og z'Imana. have alle de der ting, som Gud elsker. Intwaro zose z'Imana hano barazirondoye. Der står derinde de ting, vi skal. Ijambo riravuga ngo muhagarare mushikamye ngo mwambaye mukenyeye ukuri.
Der står, man skal stå fast, og så kan sandheden... På murongo wa 14 tujyane. Det vers 14, så I kan være med. Nuvango dukenyere ukuri. Der står spænd sandheden som Niba uri umukristo som kristen. Ukuri kugenda ni nawe. Så skal du have sandheden med dig. Iyo umuntu akenyeye, når man har spændt noget om ugafata umwenda wawe ugashyiraho umukandara, du tager et bænd på. Umwenda wawe uragufata så sidder det tøj fast. Rero ukuri iyo kuri mu mukristo, så det sandhed skal du så have rundt om livet. Arakomera. Så bliver du stærk. Akomerera mu mwami. Så er du stærk i Gud. Hagakomeza ngo twambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Der står også tag ret livvis som linje. Og budskabet om som twambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Du skal fortsætte den der sandhed og så det næste. Det der så man skal have den der hedder en bonje, jeg ved ikke. Ja. No kuvuga ngo gukiranuka kwacu. Så vores sandhed. Gukiranuka kwacu kugomba kugendana natwe. Vores sandhed skal gå med os. Mu mutima wacu. Det vores hjerte. Mu gituza cyacu, hano mu gituza nta kindi kibamo n'umutima n'ibihaha. Ndetse tugomba nuvuga ngo gukiranuka kugomba kuba mu mitima yacu. Så sandheden skal være i vores hjerte. Aho niho tuzabasha gukomerera mu mwami. Det er hvordan vi kan styrke os. Kandi tukabasha kurwana n'imyambi satani dutera. Og kæmpe imod Satan. Haleluya. Ngo hanyuma dukwete inkweto aribwo butumwa bwiza bw'amahoro butwiteguza. Så står der at budskabet om fred som støvler skal være på. Inkweto muri iki gihe abantu benshi bambara inkweto. I det her dage har alle sko på. Ntabwo ushobora gusohoka mu nzu utambaye inkweto. Du kan ikke rigtig gå udenfor uden sko. Rero hano inkweto Imana yazigereranyije, ijambo ry'Imana ryarigereranyije n'ubutumwa bwiza n'ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza ni iri jambo. Så der står her, så Guds ord har ligesom sagt, at vores sko skal være budskaber, så man skal gå med budskaber. Ja, ijambo ry'Imana rikwiriye kuba muri twebwe tukarigendana, tugahora turitekerezaho buri munsi. Så Guds budskab, det skal gå med os, og vi skal kunne sprede det. Aho niho tuzabasha gukomera. Det er hvordan vi kan styrke os i Gud. Tugakomerera mu mwami. Vi kan være stærke i Gud. Kandi ikigeretse kuri ibyo mutware kwizera nk'ingabo ariko muzabasha kuzimisha imyambi ya wa mubi yose. Og der står så løft troens skjold, som I kan bruge til at stoppe Satans brændende pile. Kwizera. Tro. Kwizera. Vi skal stå, altså tro. Kwizera ndogera mbisubire. Tro. Kwizera kuri hehe muri iki gihe cya none. Den her verden, hvor er tro? Umuntu arahura n'akabazo gatoya ati ndapfuye we bwa bwoba bukaza. Umwe natangiriye. Så hver person, når der sker et lille problem der i dag, så siger folk bare, jeg er træt, jeg er færdig. Hey, nta kwizera abakristo muri iki gihe bafite. Kandi ngo iyo niyo ntwari izabasha gutuma dutsinda imyambi umwanzi satani turasa. Mange kristne har ikke tro det her dag, og der står jo her, at det er det, vi skal stoppe. Hari ibidutera ubwoba byinshi. Der står her, at vi skal, ariko iyo ufite kwizera, vi skal have tro til at stoppe Satan. No, iyo ufite kwizera ubasha gutsinda ingorane zose zikuza. Så når du har tro, så kan du stoppe det Satans angreber. Ugakomera mu mutima. Og bare have styrke i dit hjerte. Ukagenda wumva wemye nubwo waba uri mu bibazo. Så kan du stadig være sådan. Ukubona wese akavuga atari kuri ya muntu none we musara. Så kan du stadig sådan have det godt selvom at du har mange angreber, for du har tro. Og så dem der kigger på dig. Ja. Abantu bamaze kubona ibibazo ufite bakavuga ati nyamara nta nubwo biri mu musiga amahoro none. Ja, så når folk kigger på dine problemer, så ariko ufite kwizera muri wowe. Haleluya. Urigendera ukitambukira ukigendera wumva wishimye rwose kuko uzi ko ufite umwami ukomeye, ufite ubushobozi bwinshi. Selvom du har problemer, så kan du stadig gå og være glad, fordi at du har tro i dit hjerte. Abakureba mu nzira bati none harapfuye. Og folk kan kigge på dine problemer og tro, at du er færdig. Ariko ufite umugabo ukomeye hariya. Men du har en Gud, som er stærk. Wawundi ukuneshereza buri munsi. Gud, der giver dig tro. Wawundi ugutsindira buri munsi. Den person, der kuko uhagaze muri we.
For du stærk i Gud. Kuko uhagaze muri we. Fordi du står fast No mu i Gud. bushobozi bwe bwinshi. Og hans magt. Uratambuka ugatambuka gitware. Så går du bare og har det godt. Utambuka gitware. Ibintu byose, ibibazo byose turabifata tukabihereza Imana. Så alle vores problemer skal vi tage og give til Gud. Tubihereza Imana. Vi giver det til Gud. Kuki bikuremerera? Hvorfor skal de Imana y'inyamaboko? Hvorfor skal dine problemer tage dig ned, når du har en Gud, der kan hjælpe? Hagarara mu Mana. Stå i Gud. Yasira fast i Gud. Hagarara mu bushobozi bwe bwinshi. Stå i Guds fulde magt. Ubundi wicecekere. Og så bare være stille. Imyambi y'umwanzi yose zagikurasa asange kwizera kurahari. Så vil Satan prøve at gå imod dig. Umwambi nuza wizera Imana. Men så har du bare Guds tro i dig. Numara kwizera Imana. Når du tror på Gud, Ibibazo byose ufite uzabifata nk'ubusa. så vil alle dine problemer, så vil du tage det som ingenting, hvis du har tro i dit hjerte. Halleluja! Halleluja! Mwakira agakiza k'ab'ingofero. Ingo? Mwakire agakiza k'ab'ingofero. Tag frelse som en kasket. Niba warakijijwe ntukabihishe. Hvis du er frelst, så skal du Iyo umuntu yambaye ingofero ku mutwe, når man har en kasket på. iyo ufite ingofero yawe ku mutwe abantu bose barayibona. Reka turebe hariya yambaye ingofero. Når du har en kasket på hovedet, så kan alle se den, ligesom hun har den der hat på. Twese turayireba. Vi kan alle se hendes hat. Ntabwo dukwiriye guhisha agakiza kacu. Hvis det er det samme med, vi ikke, Bakwita umusazi. det er det samme som, vi ikke skal gemme vores, vores frelse eller vores tro. Ya bakwita umuntu udafashe. Det kan kalde dig alt muligt sådan. Ja, Bavuga batari kuriya nawe arakabya. det kan sige, at den der person er også bare mærkelig. Ariko ukwiriye kugenda wowe n'ubwawe mu mutima wawe uvuga ati narakijijwe. Men i dit hjerte skal du gå rundt og sige, jeg er frelst. Narakijijwe mfite Imana ikomeye. Jeg har en stærk Gud, jeg er frelst. Halleluja! Iyo uri kumwe n'Imana, Når du er sammen med Gud, ibintu byawe byose bigenda neza. så vil de fleste ting gå godt. Twabonye Imana muri byinshi. Vi har set Gud i alt. Imana yadukoreye byinshi. Gud har gjort mange ting for os. Ndetse nta nubwo twabibara ngo tubirangize. Vi kan ikke engang, tælle det og blive færdige. Det ting Gud har gjort for os. Icyangombwa igisigaye ni ugukomerera mu Mwami. Så derfor det der tilbage er at styrke dig i Gud. Tugahagarara dushikamye. Og stå uden at Tugahagarara mu by'ukuri dushikamye. Umutima wacu tuwushyize ku Mana. vi skal have sandhed med og bare vende vores hjerter til Gud. Kuko Imana yacu ni nyembabazi kandi ni Imana ikomeye. Fordi vores Gud er en, der tilgiver, og han er stærk. Kandi ifite ubushobozi bwinshi. Og han har meget magt. Uyu munsi niba utarahagarara mu Mana neza. Så i dag, hvis du føler, at du ikke har det så godt med Gud, uyu eller munsi wawe wo kuza imbere y'Imana ukayibwira uti Imana noneho ndakomeye nje imbere yawe ndashaka ko ubushobozi bwawe bubana nanjye. Så i dag, den dag, du skal komme og sige til Gud, jeg er klar til at komme tilbage og være stærk i dig. Bari ibintu byose imigisha Imana yakugeneye yakugabiye. Prøv at tælle alle de gode ting, Gud har gjort for dig i dit liv. Umbwire niba hari ikintu cyabasha kugukura ku Mwami. Og se, hvis der egentlig er noget, der kan tage dig væk fra Gud. Umbwire niba hari ikibazo cyabasha kugukura ku Mana. Altså, hvis du husker tilbage på alle de problemer, du har været igennem, og Gud har reddet dig, så kan du også Imana ni huske, inyabushobozi bwinshi mureke dutware intwaro zose z'Imana tubashe gutsinda imyambi y'umubiri. Gud har stor magt, så derfor skal vi tage hans sandhed. Så kan vi bekæmpe alt. Icyo gihe imbabazi z'Imana zizatubaho. Imbabazi. Guds tilgivelse vil være her. Hanyuma urukundo rwayo rutubeho. Og hans kærlighed vil være her. Aho tugenda hose tugende gitware. Alle steder vi går, så vil vi være okay. Nubwo abantu bavuga ngo urapfuye uyu munsi. Folk kan kigge på dig og kigge på dine Kubera problemer. bareba ibibazo ufite. Folk kan kigge på dine problemer og tro, at du er Ariko færdig. mukomerera mu Mana byose Imana izabikuraho. Men hvis du styrer dig i Gud, så vil Gud hjælpe dig. Uyu munsi sinzi ikibazo ufite. Hun ved ikke de problemer, I går igennem. Nta nubwo nzi uburyo uhagaze mu Mwami. Hun ved heller ikke, hvordan jeres tro går med Gud. Ariko ubwo nari ndimo gusenga nsengera iri jambo. Men da hun bed for at få et ord for at sige i dag, Imana yarambwiye ati iri jambo
nibyo nyene ko abantu bumva abantu bahagarare bashikamye. Så Gud sagde til hende, at det her ord, det er det. Bakomeye. Hun sagde, at Gud sagde, at det er det ord, hun skulle sige i dag, så det kan hjælpe jer med at stå i Guds ord. Bakomerere mu mwami. Så I kan være stærke i Gud. Komerera mu mwami nshuti yanjye. Styrk jer i Gud. Komerera mu mwami mwene data. Hun ønsker, at I skal styrke jer i Gud. Kuko Imana iri kumwe natwe. Fordi at Gud er med os. Ntutinye. Du skal ikke være bange. Buri munsi